Ngwatuganie kiri mubango yetu kuri biashara, iria yumba kwithira yuikwira ntuku cionthe cia Alamisi kuma thaa 3 na thaa 2 na nusu cia woro mwanka thaa cia thaa 3 kenda gutiri tukuthoma ni tukumenya mantu kathumba yegie buria tumbikia ukuria biashara cietu. Kiri mubango yo biashara tuthomaa ni atumbika kwambiria biashara, ni mbi biongo batukumba kwithira ukiailia ndiro kwambiria biashara, na ni mantu jangi kathumba jaiku ubati kubwithia ndiro kwenda kwambiria biashara eku. Ari ntuku ya Alamisi tulungite ntere cia Makutano kiri biashara ya wendia bwa nguo injeru na kinya cia mutumba, cia ari, cia nthaka, cia akuru, cia ekuru na kinya cia twana, akenda kumenya mantu kathumba yegie wendia bwa nguo cia mutumba. Tuliungite R&G, akenda tugwatana na Madam Regina, eta na mbere na ututhomethe mantu kathumba yegie wendia bwa nguo cia biashara. Ugeta kuraya, twite na mbere na kuthoma mantu jegie gukuria biashara. Ni bwega sana mutegeri wa Meru TV, mbitikire tugwatanire na Madam Regina kuma R&G, nduka ya kwendia nguo, aria nendea gututhomithia na gutumenyithia mantu kathumba ayegie bwendia na biashara ya nguo cia mutumba. No mwanka tukiuma, atume tukimenya inauma na nguo ii ni atia cibwithakia, ni atia cibangabanga, akenda ciithire ci nguo cina mwonekano juria kinya we ngukuringana na muringi okwa mbicha, oko ni cina mwonekano jwi sawa sana. No giakuya kinya we no mwanka ucianire na nguo yeku iria wurite au kwa R&G ntere cia Makutano. Karibu sana, Madam Regina. Thank you, thank you so much. Kethia mutegeri wa Meru TV, mwire ritwa riaku na nguo iria uruta kinya mbere twambire kwarire mantu jegie biashara. Mutegeri wa Meru TV, ketheka, mbitawa Regina wa R&G, kuma Tharaka Nithi County, but an entrepreneur in Meru County. Wow. Yeah. Karibu sana, Regina. Tumekutembelea leo kenda twite na mbere na kumba kwithira gwituthomithia mantu jegie biashara. Tugiakwairie kuringana na buria muringi wetu mbicha akumba kwithirwa etonia, uko na vitu smart smart. Na no twenda kumenya idea kana ithwanio iria kumba kwithirwa ukiambiria biashara ya kwendia nguo cia mutumba ni ririku? It spans from back kitambo, kitambo kidogo, in 2024, late 2024. Yes. So I work, mbita wira na organization itawa Unbound for the last 15 years plus. Yes. Wow. And so I think during that period when ndona, I need to get something. Nkwenda an alternative ya, itawa ata, income. Because uka rely na salary alone, sometimes expense zinakuwa mingi kuliko the income. So I decided, and then kwina gintu kia drive again. I work from 9 to 5. Wow. So in between, uko busy. Yes. Utikwona kanya ga kugurira inya mwana nguo, ga kugura anything from, because you are tied, eh? So one time in 2024, late 2024, ndona kwina thoko ya TikTok. So in the evening, nilikuwa naingia TikTok in the market. And then I realized, hii market like any other, yes, ya Koromone or any other market. So ndambiria kugura nguo cia twana, nguo cia beddings and everything. Then one time, early 2025, ndaithanira na Purity. Kwina supplier wakwa witagwa Purity. Purity was selling beddings. Baba bangi bambendaire nguo cia twana, but, yes, Purity was selling beddings. So ndagura beddings. Nikanunua mingi. Ai, zikakuwa mingi sana. So one time tuki converse na Purity akambira, "Na hizi Regina, hizi vitu unanunua, unapeleka wapi? Kwani unauza?" Ai, nkamwira, "Hapana, cia utumira tu nyomba." Wow. Ambira, "Wacha nikwambie. Kama zimekuwa mingi, nuju no wambirie kwendia inya uri nyomba, ukaringa mbicha, alafu mtu atanunua, Atanunua. Utadeliver tu." So I thought, a good idea. So ndagura, ndaringa, ira ndari nacio inyingi. Beddings, ma bed cover, ma mattress cover. So ndaringa mbicha, ai, nikaona watu wana respond pole pole, pole pole. Hivyo tu. So nikaambira, "Now you can buy a bale." Ugure bale, ukambiria kwendia. I bought the first bale. Nikaziweka kwa nyumba. Ndekagira ngarini yakwa naenda job, nauzia colleagues. Wow. Nkaringa mbicha, watu wanaitisha, napeleka. And then nikanunua bale, ndagura inya iratu, ndagura so many items, zikajaa kwa nyumba. Sina space. So ndona because TikTok can sell, it's a market like any other. I think maybe kwina TikTok, kwina online market, na kwina physical. Yes. Because nya baba physical, bekuria uko wapi? Kenda beja kuona kiria ukwendia. Uko wapi? Sasa kuna wenye uko lose tu customer because utina physical location. Uko wapi? Uko wapi? Nauzia kwa nyumba. Ana disappear. Okay. Yeah. So I bought my bales. Ndaujuria into nyumbani. Ndaujuria into ngarini. Ah, sina hata space. Tutakaa wapi? So in 2025 November, ndacheria ka space kidogo, minus. Nikaweka vitu zangu zikajaa, zikakuwa full. Sasa niko kazi na niko na side hustle. So ndacheria muntu wa kwendagia during the day, and then after 5 work, naenda nauza, nkaendangia, nkauma like 8 PM ama 7:30, naenda nyumbani. So kanini kaduka kalikuwa kadogo, kakakuwa congested. Utina display, utina, yani you cannot, mtu umeweka kwa magunia, eh? So, nya customer akija unatoa pamoja kama. Very tiresome. So I got another shop opposite, in the same place, minus a bigger one, like this, almost this, like this one. So ndathondeka this, whatever za kuhang. So nikazihang. And then the display was nice. And people come, antu bambiria tu kuja kugura, kugura, kugura. Then in 2020, this one was born in last year. No, the first one was born in 2024 November. This one was born in 2025 November. Wow. One year. Mwaka jumwe juthirite. Yes. So, ndona nduka ni kwambiria wakwa ku at this place. So I told myself, "I need to grow. Challenge. I need to challenge." Kwenda challenge myself. So, nkwenda gukura in terms of business wise. Because now, nkuma gikara gakwa kanini, nku move to a bigger space, na market iko sawa, market response iko sawa. So I moved to this in November. I moved to this place, twarent, twathondeka, tukaanza kununua. So where I get this quality things, one from online. Online wetagwa ata? Online sellers. Wow. In fact, out of kiri antu baba bendagiria bales, no mwaki ndoro meet. Huyo tu ndiye peke yake tumewahi onana face to face after one year. Bau bangi you post, me, if I like your item, naona uko genuine, reviews cie sawa, I just go ahead and buy the bale. Au kia ku order online ukareterwa gintu kiria utikwendete, what do you do? Gucokagia, kana there is a way umbige kwaria uria ukwenda iria kenda at least, maybe utigete hasara na kinya watigete hasara. Tricky. Tricky. Ay, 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 ay. Anakwambia sorry. I'm sorry. Na story ishe. Akwira sorry. Wow. Hata mi sikuwa, ntikumenya imbi ngokwenda ile. No, Madam Regina, that funny. Now, turi ana, growing up, kwina bura twora kwa, who do you want to become in future? Urenda kugwithia mbi? At some point, kwiyokira kiuchira, "Me, I want to be a business lady, a business woman," akana tu arimi, "Nataka niajiriwe kazi, nipatange kwa kuzunguka na kiti, nini, nini." Kwira at some point, we mwana wa nathwa ni kwithira wina business. Ai, no. No, no, no. I think life has, kwina, bora maisha tu inakufanya you think beyond your career. I'm a CPK holder. I'm BCom, first class. Wow. I'm doing my MBA. Yeah. Ona Muringi okwa mbicha anasema, "Good girl, go girl, go girl." Thank you so much. I'm doing MBA in finance. And right now, ndirutha nini thesis. So I hope to graduate this year. Wow. So my initial career yari a nurse. I got a B, a very strong B. Ai, but background, Yekwira, awira, "Pana, you can't. You can't." Background was, I come from very, very that humble. Wow. Wow. Humble, wow. Tumebahatisha we. That humble background. So, even going through school system, we struggle too. But in a way, Wow. Inawe. Wow. Utikadweru ki mathina, hapana. Amuka. Na kwina muntu, amuka. Ndaigirwa akiegana ruku nwauga atiri, ikwaria ntiri yathikawa. Ntiri yathikawa, irinya rienjwa gikuthikwa nende yekirwa, ikachina inya ithetire rikainama nthi. So in every situation, ritwira, shake the dust and step on it. Step on it. Wow, amazing. And now, Madam Regina, uchitirima ki business, ukwambiria online, mbere na mwanka riu kinya itare gutwika, nende wina physical location. Business, rutere rwa business, imekupeleka aje? Nontu nutirimana kwina biashara bakurura business ciao, mweri, ai, bakona imekuwa ngumu. Akurura business for 2 months, atira make profits. No ka bado business iria ikubwitia gutonya mbecha mubukone. Uwe for all those months kana years withirite wiki business, how has it been? I would say, we, kwina mieri ukathugania, we, ka decision ka ndamekire could be wrong. Wow. I need to relook at what I'm into first. Nontu kwiria ikinya the business is down. Wow. Like, right now, atu survive, hoping. Wow. Twina ti nini hope ya kakitu mantu jakabwa. Kwina mieri ukethirwa the sales are too down, profit margin kari very kanini kidogo. You have bills to pay, wina rent, wina aruti ba wira, wina time, uriuma thaa 2 cia utuku, uko na familia wanakungojea, you know, lot of sacrifice. But I hope one day, ni ile tu we live to hope. Wow, ikethirwa, mantu jakabua. Mantu itajipea tu siku moja. But resilient, consistency. Every day show up. Amuka tu uende kazi. Amuka tu uende kazi. Amazing. Nawe, yeah, we uruta ngui ya 8 to 5. Yeah. Meaning, utethira wi biasharene, ntuku yonthe kwina muntu uria wandikite. I mwanka na wakinya kenda u trust muntu na biashara eku, no kwina muntu ambire kethira kwenda biashara eku ithira, be there yourself. How do you manage? Na ni atia nindi biku convince ati, ndaya ndathanu chiringi 100? So sure, riria 100 rendetwe ntuku erua ri, utina that idea ya utura, maybe aliuza 200, akaamua kupocket 100, akanipea hii 100. Ama aliuza 50, akapocket 30, akanipea 20. Maybe leakages might be there. Leak itakuwa tu kidogo kidogo. But for me, I learned, ndathomire gwikira nini system. Like, niko na system yangu. Wow. Ndagurire ndauga, "It's okay. It is one time cost, lakini igacokia tu pole pole." Okay. I would rather have that system, ira nga input total ya items, ndarugura bill to account. How many pieces? 112. Naweka hapo na cost. So at regularly, I do stock taking. Ugatara. Ethirwa kwina discrepancy against what you have sold, you'll be able to tell. Hapa, inyo kauza tu sampling, si lazima ununue nini uende zote. I can sample this t-shirt for today. And then, wa sample kuona against the sales, kuna discrepancy. Hiyo t-shirt moja ilienda wapi? You ukaba accountable, wakwire ni nini ilifanyika hapo. You know, nini employee akimenya kwina some kind of the system running, kuna vile tu. Leakage hautamaliza zote, but bora uka minimize, you minimize the nini, the chances of losses. Na nontu nguo ciaku itikona icia tush, nontu wacharere kwenda nguo cia mutumba, antu witire nguo iria njeru. Nguo ya karatasi, muntu inya atikwenda kwija kuchala, okirie one kethira ni tambuki, iti tambuki, yani akuja tu ndukene, akauga kinya nsa kwenda, akanenkerwa gikeru, anasonga. Why do you choose kubwithia a business ya nguo cia mutumba? I think, okay, kambuge nderetwo na nguo cia mutumba in a way. Wow. You see, there is, kwina connection ya muntu aumite na mali ako. Yes. Then as you go, as you, maybe you grow or do something else. So, ndakurie na nguo cia mutumba. And icio cii raici kiri antu baba batakuchumba kugita ata? Ku afford, you know? So that was my point of view ya kwambiria kwendia gintu affordable to any other person mwenye uratakumba kugura nguo ya nini. Yes. But when I came to this place, ija ka town, si kama huko, wina customers bakuria, "Wina nguo ya the new one?" Yes. Unamwambia, "Hapana." Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Ageta. Wow. Anaenda. Wina, ukoona customer ungi, wina nguo fulani fulani, akwona iria mbicha, unaona tu ni ile tu mpya. So, that's why nimeanzia, ndambiria ku introduce. I think it is 1 month old. Kwambiria ku introduce the new attires. Yeah. Okay. And my dream is to mix for both. Kenda antu bonthe ba visit R&G, ba fit in their pocket. Yeah. Nao, enderea kwambiria biashara, muntu nethira na kiroto kiawe kia guthigira biashara, we nikumba kwithira igita na mbere. Na no tute wenka wina biashara ekwendia nguo ii cia mutumba kana cia thrift. How do you make kenda utwikithie biashara eku ni kushine akinya nkuruki ya cia bara bangi? Ati ndira nkwenda kugura mubuto ya mutumba, nduka ekwendia nguo cia mutumba ira nkaile ria mbere, ndenda kuririkana R&G. Ni bibuthakia so different, ku differentiate yourself na biashara iu ingi, kenda ndira muntu akenda kuja kugura nguo, akeja tu goku na aka prefer kana inya client ye yaura, aite mugwirie gwatuika na akutumire client bangi. I buy, mbendaa kugura cream, sometimes cream bales. Cream bales iri next to when the new ones, eh? So the quality kethirwe iri a bit high. Then, ukaraitha around, ukona watu wanauza nini. Wow. Ni nini? Hizo duka zingine ndio bakwendia so much. So you go the other way, maybe uka differentiate kidogo. Kidogo. Like now we are doing so much men. We want that A section, hii yote ikuwe ya men. Wow. New and thrift. Old. Then this one ikuwe ladies. Wow. So we are doing so much on men. Because around, tutie duka ya nini? Ya men, men area. I want to take advantage. Tutie duka ya men area around. Wow, and I tell you, men have promoted us. Wow. Yes. Ende ukiambiria any business, kwina into biria umba kwithirwa ukiambiriria kenda utira biashara iku, itikumba kwithira ikiwa. To someone uria kwenda kwambiria biashara, nimbi abati kwaile kana key things iria abati kwaile ki biashara, akenda atira biashara ewe ni wita na mbere? I think one, just have that idea kwanza. Grow, trust your idea. Wow, idea number one. Trust idea yaku ni mzuri. Yes. Then, etawa incubate that idea pole pole. Yes, kwenda kushare na colleagues and everything. Yes. But you know what? Idea yaku ni wewe tu utaifanya nini, ishine. Because among the people waukaira kwina ka idea, bagaku discourage. Sure, sure. Show up with your idea. Implement your idea peke yako. Then move forward. Yes. Then secondly, twambagiria biashara na nini ya, nkenderia colleagues, nkenderia achore, achore, nkenderia the next mama in the next. Oh, utakuwa surprised. Hapo sasa. Utakuwa surprised. Open that business with open mind. Ukimenya ukwenderia the people. Anyone, utika limit to colleagues, to friends. Utakuwa tu nini, disappointed. Wow, wow. Just open biashara yaku with the mind that urienderia mwingi, urienderia anybody, any tribe, any, you want to serve anyone, you know? Yes. So far in business, ni mbi uthomete? Ai, so far, show up. Everything. Aki, endia 200, lakini kuja the following day. Wow. Endia wa 50 tu, kuja tu the following day. Kwina mtu akorokere, akoro maybe hakuwa na pesa, na akaona kitu. The following day atakuja anunue. Consistency. Wow. Yes. Mi napenda hiyo. Resilient. Show up. Yeah, show up every day. Kwina muntu ungi awire kinya gia kwithirwa utina ara witite. Rukira, rukire, piga luku yako safi, we tokelezea. Tokelezea. Wow. Tokelezea, you never know who is looking at you, who has been, utikumenya no wa ku notice that consistency from far. You never know. Yeah. Akiri biashara no mwanka kwithira kwina challenges. Either chithira chi positive na negative challenge. Ni challenges iri kwithiritwe ukurukira ki biashara iku at some point mwanka ukauga, "Mimi hii biashara nayo haikukuja nikule kichwa. By the way, naweza amka na nifunge." Na ufunge. Itwaririe imwe yari kugura bales. Ai, una ukerwo ikiri bale. Ai, ukikuja kufungua. Ukethira into biu ukethira ku. Ai, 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 ai. Inya utiumba ku display wendia, tafadhali. Utaziweka kwa gunia hivi. Ucherie tu fagie, ucherie mtu wa ufagirishia. At a loss. That's the biggest challenge ya thrift. Yes. Na no mwanka akiri biashara, nethwa riria muntu endera kiambirie biashara, enda ku make profit. Nenda kuona gantu, anataka kuita gakinya kamwe, a higher level, a higher level, a higher level. And now, kugura bale, for example, kugura bale ya 20,000, na ki 20,000 ina nguo 10. How do you do your mahesabu kenda utiira at least ugucokia mbeca na ukuona something extra, gutiira nuku settle the bills? First, nkagura bale, tunaifungua, tunahesabu, tugatara the number of pieces inside, tukachigrade. Kwina grading, kwina the best of the best kwa hiyo bale, yenye utaiprice vizuri, kenda yomba gukava kara ka 20 na 50, you know? So unazigrade vizuri, then ugachiprice. In my system, ndomba wikira an average cost, you know, of the all items, but deep down nkumenya kwi nguo tukendia at a higher cost, at a higher price, na kuna ingine tu igafetch ka kitu kadogo. So you balance, you try to balance. Yes. Na kuma ukwambiria biashara, ni biumbirite kwithira bikiu push every day, ukachira, no matter what, no matter kwithira this week utikio ndirendia, next week no mwanka mbukira na show up kwa job. Financial freedom. Wow. Ai, wow. Financial freedom. That's my end goal. Nkamama, kamama, even for one week. Pesa yangu inanifanyia kazi na sina struggle. Yes. Amazing. Financial freedom. Hii inanifanyanga niamke every day. Every day. Yes. We chwa aruti ba ngugi ni mbi wailagia ki muriti o ngugi ukenda kuritira ngugi iu? I look at, ntega mtu kwina passion, yes. Kwina qualification, yes. Na kwina, like, mtu anajitolea. Nukwona inguo, hata upumuzikangi. From morning to evening. Ukethira customer ametoanisha, ametoa, ameangalia, umemtolea zote, ameenda. Na utikia. Mwingine amekuja, ametoa, ametoanisha, ameenda. So you have to ugachicokia kairi in the line every other time customer amekuja. So ukethania na staff mwenye ajipush to that extent, ya kubangania, ukethira nini iri maybe very messy, very messy. Utaishi kutafuta nguo na upati. Na upati. So you look at that person. Ni nyanga kunenkera wira for few nini, maybe niangalie your commitment. Na tena, I try, ngeragia kuba treat like my own children. Bura mbenda gutreat ana bakwa. But kwina ka boundary bado. Employer employee relationship. Yes. Yes. How do you keep that employer employee relationship? Not at some point, and wita ukandikwa, bukamenyanire na mwandikwa oku mwanka uga, "Niaje buda, mathe, kesho mi siamki job." Eh? Kana ugatirima ngugi bati kurura thaa 2, lakini waria thaa 5, waria thaa 6, ena uki uwe, ukaira wita ngugi na ingi utikilukaira na au mbere. How do you make sure at least, bukwithira bwina that ka relationship, that ka respect, na gwatwika at least, nyakethira kwina respect, bado mnaweza tu ongea, amsikizane na bwitanire sawa sawa? I make sure they, at least we, uka make sure they comfortable in a way. Hata ile kitu unawapea. And then, kwina boundaries. There are things that kwi mantu mau utakiumba ku discuss na employee. Hata mahali nimeajiriwa, Ajua. My employer doesn't tell me everything about the company. Wow. You see, kuna zile vitu utajiwekea, okay? And then, kwina gintu ndathomire ukiandika nini, a staff or employee, don't go for oye. Oye sana, lakini gakugwithiria business. Wow. Let them show they have that quality. They can do it. But oye, Nipe, nimetoka. I understand that background. No, wambumite, but oye will put you down at some point. So put the boundaries. This is much you can discuss with your employee. This is much umba kwaraniria ka ku discuss anything about outside business. Business, wow. Rije kwi bara ba open up to family issues, sijui nini, amekujua in outside, so hata respect nukuona hakuna, Hakuna. Hakuna. I also show up at my workplace early enough. So I expect, nya wagitata, I show up, mapema. Yeah, akinya mapema nontu kwina customers barukiri. Yes. And then I have nini, at least kwina nini, kwina the technology in camera. You'll be able to check. Wewe bugite uka report 8:30, just check. Is it open? Okay. No. I call. Kwa nini hujafungua? Wow. Yes. Wow. And now, tukirikiria, Madam Regina, nutima at some point, kwina biashara bakwenda kwambiria biashara mono na baina idea cia businesses big, big. Nugatima narurire biashara yewe ke nyumba yewe yeku, lakini within 2 months, 3 months akainga. Kuringana nawe mantu jaria uthomete kiri biashara, ni mbi biongo biumba kwithira bituma biashara icio bakwithira cikiingwa kana cikiwa cikiria kuthira iu? I'm just trying to, yeah. Ntakara mono in this business. Untu this is the second year. And so kwina, when you mix, wambiria ku withdraw. Yani, wethira kaguo umechukua. Inju, unajua biashara ni yako, uko na mzee, unamchukulia zake tatu, unamchukulia mzee, unamchukulia watoto, you know, wambiria ku withdraw funds from business. Definitely ikawa tu, itaanguka, you know. Second location, just look at the location. Because when I moved, riria ndaumire nini Miners, it is a small, ikarioka village, like. So I realized the traffic hapo si mingi, you know. So I had to look for a mahali kuna traffic ya watu. So even location matters a lot, a lot. And then utikagure, eh? Usinunue vitu juu wewe unazipenda. Wow. Ukweli. Usiende kununua vitu nontu mbio no ukienda. Customer apendi hiyo. Yes, yeah, apendi hiyo. Ask me, I bought viatu. Ngethoganagia customer bakenda mbio. Iratu biu. Iratu cio nontu babenderia 150 tu. Those shoes I cleared, yani kama nilitupa. Because customers batenda mbio. Batikwenda biu wenda. We unaziangalia ukaona vivyo, hii ndio kitu napenda. No, listen to customers, wanataka nini? Natomba kwithirwa uki balance customers baku, menya of course kwina customer akeya, ndura ukwira uni inkwenda this kanyansa, na kinyansa kiu wikiendia maybe na 300, lakini wakwira mbele na nyuma mi niko na 200. Na kwina muntu ungi ukeya tu umwire 300, inya atiaria, akunenkere. How do you balance your customers kenda gutira at least customer bakwa satisfied na kinya uwe utiromba kwithirwa ukiendia hasara? Kambuge in a thrift nini business, kwina a lot of, kweria about grading. Utapata tu zote in that nini mbere. Kuri iro kona hizi customer 200, utapata tu. And unlike the new ones, thrift yena every grade. Wow. Wa 50 akikuja utaangalia tu one. Akwenderia inya ya 50. Wow. Huyu wa ingine wa 500, hii ingine atanunua. So you try to balance through the bill. Ni kama self balancing. Yeah. Na tukirikiria, Madam Regina, we ku open up this business, na moso uri ukwithira wina a physical location, kwina that one client yejire maybe akurira na uka feel, "I'm satisfied." Na kwina ungi maybe ejire, ochira, inya kethira akura, hapana. Hatungeenda hiyo barabara. Kinya kethira tu amenunua na ameniachia pesa, hatungefanya hivyo. Those moments. Ai, those moments are there. We, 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 we. Yes, they are there. How do you deal with them? Nende kenda utachire, customer yau agakwia, kana kinya achoka round tu wamwira, "Mi sina kenye unataka," na nontu nukumenya the kind of a customer he is. Understand your customer. Elewa tu customer ni binadamu. Ni binadamu like me and you, you know, like the way I would nkathi Gakoromone mbambirie ku bargain something, nkimenya in my pocket ndina 200 or something, you know. Just understand them. Okay. Deal with them one on one, like case by case. We case ikikuja hivi, menya uka handle that customer. Huyu mwingine, jua tu vile utamhandle. Just that, utika generalize uwera enda, hapana. Just handle. Muntu uria akwenda kumenya ina nduka eku iri, unaweza mweleza iko wapi? Maybe social media platforms, of physical location, namba cia thimu, ni atia umbikia kugwatania? Twi located Kinoru Stadium, opposite the main gate, shop number 4. Tutara 1, 2, 3, 4. So it's shop number 4, R&G Vintage. Na twi TikTok, not active. Twi TikTok, R&G Vintage Thrift Shop. Facebook, iko ndi na page ya R&G Thrift Shop. Ke Instagram, hata hiyo iko, lakini haiko active. I'm trying to revive all those. Wow. Yes, and the number is, can I give the number? Yes, yes, please. Yeah, number is 0735 434 799. Chokera no tunya ntaigua kira waua. 0735 434 799. Wow. Now, tukirikia, the power of social media. Umbiki kwa social media umbite kethira igiutethia atia aki gukuria biashara iku ya R&G, alafu nindi na withira ugitega kamirira waririe your client, maybe potential na baria bethirite bakiku support all through. Thank you very much. Annabel, kana Muthoni. Thank you, Muthoni, for giving this opportunity. Nkuibwega mono nontu bwa kunengerwa kanya ku showcase. Thank you. R&G. And for customers baa betu batuguririte from the time riria twajire November. Thank you very much. Murungu endelee kubune, kubu expand, kubwaramiria mianka. Kubwaramiria mianka. Na murudi tena. We have very good items here at affordable price for everyone. Kila mtu wonthe akona gantu gake ga gukamata. Potential customers, karibuni sana. We are now introducing even new items to introduce nguo cia, cietagwa ata? Injaru. Injaru, yes, to introduce inya nguo injaru. Na anything, anything thrift utaipata tu R&G. Mukuje, tugutharime. Ndio hata si tuweze kuendelea kubuitira, kuburetera into bibiega. Bugatwithira ki R&G Vintage kiri Facebook, tuko hapo. Very active. Iko very active. Yes. Okay. Ni bwega sana. Tukiriki kabisa. Sasa nimemaliza mara mingi. Ikiri social media, nontu nende nutwirire, inya ngugi wameambiririe maybe on TikTok, ki social media. Do you do deliveries? Maybe kiri muntu uria agatonya mutandaone, ende ka short fulani, ende burana fulani, ende kiratu, ende bubuguto na ethire ati Meru, or outside Meru. Do you do deliveries and how? Yes, we do. Yes, we do. Deliveries lazima tutafanya. Bora tu utwire unataka ipelekwe wapi? Urienda tutumira BPS, urienda tutumira Raha Shuttle, urienda tutumira TNT to Eldoret. We do. Wow, wow. Thank you so much, Regina. Nontu bwa kuya kiri studio cietu cia Meru TV na kuruki utu wa kanya, ega kuliunga biashara ene ku kenda tumba kwithira tukiarima tukathumba ayegie biashara. Ndi sure kabisa muntu urathi atirite ati kwithira akithoma untu bumwe kanya, lakini na kinya ki muntu urakwenda kwambiria biashara, akwina mantu athoma na uma ayo au a biashara ene ku. Uni my take home ni uka mix biashara na your personal life. Kinya ugia kwona kabura na kathongi atia wachira nontu you are the owner of the business, inaweza vana silipi, ukia kumba ku separate that thing, mantu ya kumba kwithira yai sawa sawa. Mutegeri wa Meru TV, mbitikire mbikire gatanta akiri mubango yetu kuri biashara, tutirimane ntuku ya Alhamisi iu ingi na nkurikane mubango yu yukwira ntuku cionthe cia Alhamisi kuma thaa 2:30 cia oro mwanka thaa cia 3:00. Ni wambita Muthoni wa Kiramana.